MEROLLINGEI matamda avocado chabagi mathou taba maru oiba maramsing. Avocado hairiba uhai asi nupi amasung nupa animaki oina fertility fruit haina khangnai. Masigi maru amatang panba uhai asi periconceptional period manungda khaktang chaba natana MEROLLINGEI matamgi manungda su chanai. Butterfruit hairaga su khangnariba avocado asi naspati gi mawong manba dark green machu oiba amadi botanical oina masibu maru amakhaktang panba berry hairaga su khangnai. Masigi mahau amasung nutrition gi damak uhai asi sizinafam yamna pak chawi. Adupu lagliba wahangdi masi MEROLLINGEI matamda chaba yabara haibasini. Masigi matangda akupa marol sing khangminnasi. Avocado asi folate amasung potassium na chingba puknunggi angang chawkhalakpa amasung development ki damak maru oiba nutrients sing chang wangna yawba maramna mama oigadawriba nupi singi diet ta yawhanba yai. Uhai asi afaba fat sing amadi atopa vitamin sing amasung mineral sing na pik thanna yawi. Makhoi sing asi mironbida kanaba piba potlam ngaktani. Avocado chabana piba hakselgi oiba kanaba kaya khangminnasi. Ahanbada folate marang kaini yawi. Folate natraga folic acid matik chana yawdabana angang poklakpada birth defect sing yawhallai. Maram aduna puknunggi angang aduda ningthina chawkhalangnaba amadi haksang kaya sing development tawraknabagidamak folic acid matik chana piba mathou tai. Uhai asigi cup tangkhai amana folic acid microgram 5 pi. Ani subada anemia fahalli. MEROLLINGEI manungda iron watpana mirolibi nupi aduda anemia nahalakpa yai. Avocado da MEROLLINGEI manunggi mathou taba iron gi chang ningthina yawi. Ahum subada digestion fagathalli. Chakhaugi oiba anabasing amadi khong hamba nungai taba haiba asi MEROLLINGEI matamda toina thengnagalli. Avocado da marang kaina yawba fiber na digestion da mating pangduna khong hamba nungai halli. Mari subada vitamin sing makhal kaya ama yawi. Uhai asi vitamin B1, vitamin B2, vitamin B5, vitamin B6, vitamin C, vitamin E, amasung vitamin K na chingba pikthana yawi. Hairiba pumnamak asi maternal diet kidamak tangai fadaba ngaktani amadi puknunggi angangna chawkhalaknabagidamak maru oi. Manga subada morning sickness fahalli. Masisu mironbagi ngallingai matamda toina thengnaba mironbi nupi adubu ahanba tha ahum aduda aduki matik wahanba mironbigi layongni. Khudong chadaba asi mayoknabada vitamin C marang kaini yawba avocado asi asuki matik kanai. Taruk subada cholesterol amasung sugar level maintain tawi. Avocado chang naina chabana MEROLLINGEI manungda cholesterol amasung sugar level gi chang chana thambada mateng pangi. Taret subada angangi brain development fagathalli. Avocado cup ama khaktangda colin milligram 12 yawi. Masi puknunggi angangi brain amasung nerves development ki damak mathou tai. Nipal subada mineral sing marang kaini yawi. Avocado da calcium, potassium, magnesium, niacin, phosphorus, copper, zinc amasung manganese marang kaini yawi. Hairiba sing asi MEROLLINGEI manungda mathou taba potlam ngaktani. Mapal subada haksangna nutrients sing subsinbada mateng pangi. Avocado na nutrients sing pibada natana hakchangna atopa chinjak singdagi machi oiba potlam sing subsinbada su mateng pangi. Khudam oina leibak mangra asangba mana masing amasung keratin na chingba singdi yawba fat soluble vitamin singbu haksangna subsinbada avocado na mateng pangi. Tara subada afaba fat pikthana yawi. MEROLLINGEI manungdadi puknunggi angang adu chawkhalaknabagidamak ahenba calories sing mathou tai. Amadi masigidamak afaba fat sing mathou tai. Avocado da omega 3 amasung omega 6 fatty acid sing yawi. Makhoi sing asi puknunggi angang adugidamak amadi mama adugidamak kanai.
13 ꯁꯨꯕꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄꯒꯤ ꯔꯤꯛꯁ ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯦꯚꯣꯀꯥꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯗꯥꯏꯇꯔꯤ ꯐꯥꯏꯕꯔ ꯆꯥꯡ ꯋꯥꯡꯅ ꯌꯥꯎꯕꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯐꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯗ 15 ꯔꯣꯝꯗꯤ ꯗꯥꯏꯖꯦꯁꯇꯤꯚ ꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯕꯦꯛꯇꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯇꯥꯕꯣꯂꯤꯛ ꯍꯦꯜꯊ ꯐꯒꯠꯍꯟꯕ ꯁꯣꯂꯨꯕꯜ ꯐꯥꯏꯕꯔꯅꯤ꯫ 12 ꯁꯨꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯨꯀ꯭ꯂꯝꯁꯤꯌꯥꯒꯤ ꯔꯤꯛꯁ ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯎꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯄꯣꯇꯥꯁꯤꯌꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯨꯀ꯭ꯂꯝꯁꯤꯌꯥꯒꯤ ꯅꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯍꯟꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯏ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄꯣꯇꯥꯁꯤꯌꯝꯅ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯍꯥꯔꯠꯀꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯔꯤꯛꯁꯁꯨ ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯤ꯫